Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пултаруллисене те пулӑшу кирлӗ. Экономикӑн тӗрлӗ тытӑмӗ валли паха специалистсем хатӗрлессине Ижевск хулинче тишкерчӗҫ. Ҫитес ҫул ҫӗнӗ те юсанӑ сыватмӑша. Шупашкарти ача-пӑчан ерекен чир уйрӑмӗнче строительство ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Архив ӗҫченӗсем професси уявне паллӑ турӗҫ. Чӑваш кино патшалӑх киностудийӗпе электронлӑ документаци архивӗ уҫӑ алӑксен кунне йӗркелерӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Ижевск хулинче. Унта Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчи ҫумӗнчи Канашӗн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Тӗлпулура пӑхса тухнӑ тӗп ыйтусем экономикӑн тӗрлӗ тытӑмӗ валли паха специалистсем хатӗрлесси тавра пулчӗҫ. Удмуртсен шӗкӗр хулинчен манӑн ӗҫтешсем хыпарлаҫҫӗ. Паянхи куна тивӗҫтерекен кадрсем хатӗрлесси шкул саккинченех пуҫланмалла. Ача тени, паллах, кашниех пултаруллӑ. Анчах та вӗсене аслӑ пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйласа илме пулӑшмалла. Ҫак тӗллевпе Атӑлҫи тӑрӑхӗсенче вӗрентӳри ҫӗнӗ мелсене алла илеҫҫӗ. Калӑпӑр, кванториум евӗрлӗ ҫуртсем ачасене пысӑк пулӑшу параҫҫӗ. Кӑҫал Ҫӗнӗ Шупашкарта та ҫамрӑк ӑсчахсен, тӗпчевҫӗсен, конструкторсен лаҫҫи уҫӑлмалла. Ҫитес ҫулсенче вара Чӑваш Енре Сочири Сириус майлӑ вӗрентӳ центрӗ пулӗ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев шӑпах Сочи хулинче иртнӗ инвестици форумӗнче Раҫҫейри пултаруллӑ ачасене пулӑшакан фондпа килӗшӳ алӑ пусрӗ. Сӑмах май каласан, ҫак проекта пурӗ те 16 регион кӑна хутшӑнма пултарнӑ. Пирӗн ӑслӑ, талантлӑ, пултаруллӑ ачасем, ҫамрӑксем ҫулсерен олимпиадӑсене хутшӑнса тӗрлӗ тӗслӗ чемпионатсене хутшӑнса медальсемпе килетӗр, килеҫҫӗ. Эпир уншӑн савӑнатпӑр. Эпир патшалӑхӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ, нумай уйӑратпӑр. Кӑҫалхи ҫул образование илес пулсассӑн 20 миллиард ытла укҫа-тенкӗ хуратпӑр. Вӑл укҫа ҫынсен ӑсне хуни, ҫавнашкалах вӗсен сывлӑхне хуни. Учительсен те хӑйсен ӑс-хакӑлне анлӑлатса ҫирӗплетсе пырас. Мӗншӗн тесессӗн регионсем хушшинчи конкурентлӑ среда тата хытӑрах анланса пырать. Пирӗн экономика аталанса пырать. Экономика аталаннӑҫемӗн пирӗн кирлӗ таварсем кӑлармалла. Тӗрлӗ-тӗрлӗ кирлӗ услугӑсем кӑлармалла. Ҫавна майӑн пирӗн тата хытӑрах ӗҫлесе тата лайӑх еннелле туртӑнмалла пурӑн тесе каласшӑн. Раҫҫей вӗрентӳ министерстви те ҫамрӑк специалистсем хатӗрлессинче ҫӗнӗ майсем шырать. Вӑтам е аслӑ шкулсен предприятисемпе тачӑ ҫыхӑну йӗркелемелле. Кунта, калӑпӑр, Чӑваш Енре иртнӗ ҫулсенче уҫнӑ ресурс центрӗсем тӗслӗх пулма пултараҫҫӗ. Президентӑн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Игорь Комаров вӗренсе тухакансене ӗҫпе тивӗҫтерессине пысӑк тимлӗх уйӑрма сӗнчӗ. Ҫамрӑк специалистсем ӗҫ шыраса аякка тухса кайни вӗрентӗве тӗрӗс мар йӗркеленин сӑлтавӗ, терӗ вӑл. Чӑваш Республикинче вара ку енӗпе тахҫанах ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ҫамрӑксен пысӑк йышӗ вӗреннӗ тапхӑртах пӗр-пӗр предприятире тӑрӑшма пуҫлать. Ижевск хулинчи канашлура регионсем пӗр-пӗрин опычӗпе сӑмах вӗҫҫӗн те, куравсенче те паллашрӗҫ. Кӳршӗсем вӗсене хӑйсен тӑрӑхӗнче хута ярас кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Ижевск хулинчен Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Ырӑ хыпар. Шупашкар кӳлемӗшӗн ҫыранӗнчи 10 ҫул ытла тӑлӑххӑн ларакан ҫурт кӑшкарӗ кӑҫал сӑнне улӑштарӗ. Ку объектра часах строительство ӗҫӗсем пуҫланӗҫ. Сувар ятпа ҫӗклеме пуҫланӑ хӑна ҫуртне Брянск облаҫӗнчи компани туса пӗтерме шантарать. Хӑна ҫуртне ҫӗклекен пӗр инвестор панкрута тухнӑ. Пурлӑхне вара кредит паракан банк хаклашу ирттерсе сутса янӑ. Палӑртнӑ хак пӗр строительство организацине тивӗҫтернӗ те. Более двух с половиной месяца проходил. Икӗ уйӑх ытла экспертиза турӑмӑр эпир. Конструкцисене, юпасене, никӗс ҫирӗплӗхне тӗрӗслерӗмӗр. Ҫурт лайӑх ларать. Хальхи вӑхӑтра строительство лапамӗнчи ҫӳп-ҫапа тасатаҫҫӗ. Ака уйӑхӗнче подрядчик ӗҫе пуҫӑнмалла. Техникӑпа тирпей-илем кӗртес ӗҫ йӗркине тӗп хула администрацийӗпе килӗшсе ҫирӗплетнӗ. Очень приятно, что... Регион ертӳҫипе хула администрацийӗпе килӗштерсе ӗҫлетпӗр. Ку питӗ кӑмӑллӑ. Пӗр-пӗрне ӑнланса тӑрӑшсан ӗҫлеме те лайӑх. Хула кунӗ тӗлне подрядчик ҫуртӑн мал енне туса пӗтерме шантарать. Строительство ӗҫне ҫитес ҫул вӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Игорь Зверев. Шупашкарти ача-пӑча больницин ерекен чирсене сиплекен уйрӑмне ҫур ӗмӗр каялла хута янӑ. 50 ҫул юсаманпа пӗрех ӑна. Халь вара ӑшӑ тытӑмне улӑштарнӑ, ҫӗнӗ чӳречесем лартнӑ. Сыватмӑшӑн тулашне илем кӗртнӗ. Ҫавӑн пекех кунта 50 вырӑнлӑ хушма пӳлӗмсем тӑвассипе тимлеҫҫӗ. Сывлӑх ҫуртне йӗркене кӗртме патшалӑх хыснинчен 445 миллион тенкӗ каять. Нулевой цикл полностью мы его вывели везде, да, по всем Да, мы вывезли, планируем до конца марта закончить все работы и перекрыть и выйти на ноль. Шупашкарти иккӗмӗш ача-пӑча сыватмӑшӗ ҫывӑхӗнче тӑрӑшакансем юр е ҫумӑр ҫунине те пӑхмаҫҫӗ. Ерекен чир уйрӑмӗн хушма ҫуртне ҫӗклеҫҫӗ. Ӑна мӗнле хӑпартнине республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов кашни эрнерех килсе пӑхать. Ӗҫлӗ канашлу йӗркелени сиксе тухнӑ ыйтусене вырӑнтах татса пама май килнине палӑртать ертӳҫӗ. Стройка, наверное, чӑрмавсӑр вӑл пулмасть, мӗншӗн тесен законӗсем те ылмашӑнсах тӑраҫҫӗ. Ҫав законӗсене паянхи законсемпе пӗрлештерсе пирӗн пымалла. Кунта фундаментне чавнӑ чухне вот кивӗ трубисем тухаҫҫӗ, кивӗ сетьсем, ӑна эпир пӑхатпӑр, вӗсем кирлӗ мар-тӑк, ӗҫлемест-тӗк вӗсене пирӗн айккинелле пӑрмалла, если ӗҫлет-тӗк вӗсене пирӗн айккинелле переносить тӑвас пулать, ҫавӑнпа та эпир кунта строительсемпе пӗрле ӗҫлетпӗр. Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ тӑрӑшнипе Михаил Васильевич Игнатьев эпир лекрӗмӗр Раҫҫей программине. Вот национальный проектсенчен ача-пӑча направленипе ӗҫлекен проектне как раз ун витӗр пире 208 миллион кӑҫал параҫҫӗ федераци бюджетӗнчен. Хушма ҫуртӑн никӗсне ярса пӗтернӗ. Шыв кӗресрен хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Хутса ӑшӑтмалли кӑмака вырӑнне те йӗркене кӗртнӗ. Ҫӗнӗ ҫурт халь ӗҫлекен сыватмӑшпа ҫыхӑнать. Питӗ хитре, лайӑх. Паянхи санитари требованийӗсемпе палатӑсем кунта пулаҫҫӗ. 50 вырӑн. Боксированный, полубоксированный ку зданине, если историнчен пӑхсан, уже 69-мӗш ҫултанпа вот строительная была. Хальхи требованисене, санитари нормисене вӑл ҫитмест пирӗн. Ҫавӑнпа та вот пирӗн правительство, Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев хӑй вӑхӑтӗнче каларӗ, мӗншӗн тесен ку пирӗн детская инфекционная больница вӑл пӗрре пӗтӗм республикипе, ҫавӑнпа та пирӗн тумалла чӑнах та, чтоб вӑл республика шайӗпе пултӑр. Пирӗн ачасем чир-чӗрӗсене вӑхӑтра пирӗн сиплемелле пултӑр. Ҫитес ҫулӑн пӗрремӗш ҫурринче ҫӗнӗ те юсанӑ сыватмӑш хӑйӗн алӑкне уҫмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Паян Патӑрьел, Каҫал, Шӑмӑршӑ тата Елчӗк тӑрӑхӗнчи террора хирӗҫ ӗҫлекен комисси пайташӗсем, тӗрлӗ ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсем тата вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем терроризмпа экстремизм хӑрушлӑхӗн ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Семинар Комсомольски районӗнчи Урмаелти культура ҫуртӗнче иртрӗ. Тӗнчене хӑратса тӑракан экстремизмпа тата терроризмпа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусем юлашки вӑхӑтра сиксе тухнӑскерсем мар. Вӗсем Чӑваш Енре пурӑнакансене те шухӑшлаттараҫҫӗ. Киревсӗр пулӑмсене хирӗҫ тӑрас енӗпе республикӑра ятарлӑ йышӑнусем тунӑ. 2008-мӗш ҫулта экстремизмпа кӗрешекен центр хута янӑ. Телее, ку енӗпе Чӑваш Енре лӑпкӑ теме пулать. Апла пулин те ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Ҫакна шута илсе Каҫал тӑрӑхӗнче ҫулсерен ку ыйтупа семинар йӗркелеҫҫӗ. Унта тӗрлӗ ыйтӑва пӑхса тухаҫҫӗ яваплисем. Ҫакӑн пек мероприятисем пулнипе ӗнтӗ пирӗн районта ку ыйтусем ҫӗкленмеҫҫӗ. Эпир лайӑх пурӑнатпӑр, туслӑ пурӑнатпӑр. Тутарсемпе те, мордвасемпе те, чӑвашсемпе те, вырӑссемпе те. Пирӗн вӗсем, тутарсене илес пулсан, пирӗн 11% вӗсен мероприятисене хутшӑнатпӑр администраци енчен, саламлатпӑр, пулӑшатпӑр, мӗнле ыйтусемпе пирме килеҫҫӗ, ыйтусене сӳтсе татса паратпӑр. Семинара шкул ачисене те хутшӑнтараҫҫӗ. Вӗсене усал вӑйсемпе ҫыхӑннӑ преступленисем пирки хальхинче те тӗплӗн ӑнлантарса пачӗҫ. Саккуна пӑсакансене явап тыттарнине асӑрхаттарчӗҫ. Тухса калаҫакансем тӗн, наци уйрӑмлӑхӗсем пирки те сӑмах тапратрӗҫ. Пӗр-пӗрне килӗштерменни тискер тӗслӗхсем патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫавӑнпа та ачасене шкул сукмакне такӑрлатма пуҫласанах пӗр-пӗрне хисеплеме хӑнӑхтармалла. Ачасемпе эпир ку темӑпа пӗрмах калаҫатпӑр. Яланах линейкӑра та, класс тулашӗнчи ӗҫсенче те, тӗрлӗ мероприятисем ирттерес умӗн яланах ҫак тема пирки калаҫатпӑр. Мӗншӗн тесен паянхи пурнӑҫра ачасен те, ашшӗ-амӑшӗсен те, вӗрентекенсен те пурин те тимлӗ пулмалла. Ку хӑрушлӑх питӗ пысӑк вырӑн йышӑнса тӑрать. Ҫавӑнпа та мӗн пӗчӗкрен ачасен шкулта вӗреннӗ чухнех пӗлмелле ку хӑрушлӑх пирки. Кайран ҫунат айӗнчен тухсан ак вӗренме кайма хатӗрленеҫҫӗ 9-мӗш классем, 11-мӗш классем. Уйрӑмах вӗсем ҫине тимлӗ пулмалла пирӗн. Вӗсене ӑнлантарса, каласа памалла. Тӗл пулура экстремизма аталанма пулӑшакан материалсене вӑхӑтра тӗп тумалли ҫинчен те калаҫрӗҫ. Вӗсене ытларах интернетра асӑрхама пулать. Ҫуртсен стенисем ҫине, халӑх ҫӳрекен тӗрлӗ вырӑнсенче экстремизм шутланакан сӑмахсем ҫырнишӗн те пуҫран шӑлмаҫҫӗ. Уголовлӑ майпа явап тыттарнӑ тӗслӗхсем сахал мар. Ҫамрӑксене вӗсемпе те паллаштарчӗҫ. Экстремизмпа терроризм ыйтӑвӗсем тӗлӗшпе асӑрхануллӑ пулма сӗнчӗҫ. Шурӑ вилӗм ӑҫта сутнине пӗлетӗр-и? Апла пулсан ун пирки йӗрке хуралҫисене шӑнкӑравласа систерӗр. Пуш уйӑхӗн 11-22-мӗшӗсенче Раҫҫейре вилӗм ӑҫта сутнине пӗлтер акци иртет. Унӑн тӗп тӗллевӗ – наркотикпа психоактивлӑ хутӑшсен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне пӳлесси. Паллах, ытти кунсенче те йӗркене пӑсакансем, ҫынсене наркӑмӑш сутакансем пирки кирлӗ ҫӗре систермелле. Асӑннӑ тапхӑрта вара «Вилӗм ӑҫта сутнине пӗлтер» акци пынӑ кунсенче наркотике ӑҫта сутнине пӗлтерме ҫеҫ мар, шурӑ вилӗмпе айкашакансене сиплес тата ытти нумай ыйтупа специалистсемпе канашлама пулӗ. Ҫынсем наркотике хирӗҫ кӗрешес ӗҫре хӑйсен сӗнӗвӗсене те пама пултарӗҫ. Йӗрке хуралҫисем вилӗм ӑҫта сутнине 58 03 84 номерпе пӗлтерессе шанаҫҫӗ. Шупашкарӑн хушма номерӗ 83 52. Талӑкӗпех ӗҫлекен шанӑҫ телефонӗпе килекен кашни хыпара наркотикпе кӗрешекен управлени ӗҫченӗсем тӗплӗн тӗрӗслӗҫ. Ҫак кунсенче архив ӗҫченӗсем професси уявне паллӑ турӗҫ. Чӑвашкино патшалӑх киностудийӗпе электронлӑ документаци архивӗ вара уҫӑ алӑксен кунне йӗркелерӗ. Раҫҫейре театр ҫулталӑкӗ пулнине шута илсе хальхинче уява Чӑваш Енри паллӑ артистсене йыхравларӗҫ. Чӑвашкино патшалӑх киностудийӗпе электронлӑ документаци архивӗ республикӑри фильмсем упранакан чи аслӑ ҫурт шутланать. Учреждени фондӗнче илемлӗ анимациллӗ документлӑ ӑслӑлӑх фильмӗсен 10 000 ытла копи упранать. Сӑмах май, пленка ҫинчи фильмсем цифрӑллипе танлаштарсан нумайрах та сыхланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паян видеоматериалсене пленка ҫине куҫаракансем те сахал мар иккен. Архивра вара яланхиллех курмалли-пӗлмелли нумай пулчӗ. Акӑ, тӗслӗхрен, 1935-мӗш ҫулта Германире кӑларнӑ кинопроектор. Иккӗмӗш тӗнче вӑрҫи вӑхӑтӗнче усӑ курнӑ трофей паян та ӗҫре. Унпа сӑмахсӑр киносене пӑхма май пур. Чӑваш киностудинче пӗрремӗш хут мар. Преподаватель пулса ӗҫленӗ май студентсемпе тӑтӑшах килсе ҫӳретпӗр. Пире кунта экскурси ирттерчӗҫ. Архивра упранакан кино хатӗрӗсемпе паллаштарчӗҫ. Кинопа, аваллӑхпа кӑсӑкланакансемшӗн архивра иртнӗ уҫӑ алӑксен кунӗ чӑннипех те пысӑк парне пулчӗ. Ку ҫеҫ те мар, Чӑваш Республикин халӑх артисчӗсемпе куҫа-куҫӑн калаҫни пуҫтарӑннисемшӗн кӗтменлӗх пулчӗ. Вӗсем сцена ӑстисемпе курса калаҫрӗҫ, Петр Осипов пьеси тӑрӑх лартнӑ «Икӗ каччӑн пӗр шухӑш» спектаклӗн сыпӑкне те курса киленчӗҫ. Проводи меня до Алексея Ивановича. Э, Петӗрсем ӑҫта выртать тесе ыйтать-ҫке ку. Мӗне-и? Хӑмла, хӑмла хуҫи-и? Во-во-во-во, хумла, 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 хумла. Алексей Ивановича ҫукка вӑл. Вилех-ха. Чӑвашкино патшалӑх киностудийӗпе электронлӑ документаци архивӗн ӗҫченӗсем республикӑри театрсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр архивра тӑрӑшакансем 10 ытла кинокартина ӳкерме пултарнӑ. Вӗсен шутӗнче артистсем пирки те пур. Ҫавӑн пекех пирӗн архивра паян парне панӑ кун иртрӗ. Вӑл акци пирӗн пӗрремӗш хут пулмасть. Нумай ҫул хушши уже ҫак акцине ирттеретпӗр. Ҫынсем хӑйӗн килте мӗнле техника пур, кинопа ҫыхӑннисем, видеопа ҫыхӑннисем хӑйсем патне пима илсе килсе параҫҫӗ. Паян пире композитор Воробьевсен мӑнукӗ Долгов килсе пачӗ видеотехника хӑйӗн килте упранине тата видеокассетӑсем. Вӑл пирӗншӗн питӗ пысӑк парне. Архивистсем республикӑра пурӑнакансенчен парне кунӗнче ҫеҫ мар, кино, фото, видеоаппаратура, сӑнӳкерчӗксем, кӗскен каласан, кинематограф историйӗпе ҫыхӑннӑ пур документа та йышӑнаҫҫӗ. Архива илсе килнӗ хатӗрсем тусан пуҫтарса лармӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра кунта ятарлӑ музей ӗҫлесе кайӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.